نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Бусалба вежарий, хӀора адам кху дуьнен чохь а, ша вехачу замангахь цхьа Ӏалашо ю хӀора адамийн. Оцу адамийн мах а цуьнан Ӏалашоне хьаьжжина бу хьуна. Цуьнан Ӏалашо сийлахь мел ю, цуьнан Ӏалашо йоккха мел ю, и сийлахь ву хьуна. Цуьнан Ӏалашо сийсаз мел ю, гӀо мел ю, и стаг сийсаз ву хьуна. АллахӀ Дала кхоьллина хила долуш долу халкъ ша дерриге а шина декъе ду иза. Хьалхара дакъа муьлхарг ду хьуна аьлча, أراد الحياة الدنيا وزينتها وزخارفها, хӀан дуьне дезна хьалхарчу дакъана. ХӀан дуьне хаьржи цо, эхарт дити цо, АллахӀ вицви цо, АллахӀ Делан дозанаш Ӏаддити цо. Шега доссийна хила долуш долу, беркате долуш долу Къуръан дити цо, эхарт хаьржи цо, дуьне хаьржи цо, эхарт дитина. Дуьнен чохь болуш болу синкъерамаш хаьржи цо, эхарт дитина. ХӀара дуьненан ловзарш хаьржи цо, ялсаманен чохь долуш долу ниӀматаш дитина. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, адамна хаздина ша дегӀан лаамаш безар, зударийн агӀонгахьа а, доьзалшна агӀонгахьа а, шаьш гулдеш долу даьхнин агӀонгахьа а, иштта хьайбанаш а, ялтанаш а, и белхаш безарций хаздина ша боху. Делахь а, дуьнен чохь а цхьа кӀеззиг пайда оьцийла бен кхин хӀума дац шуна иза, кхин дехьа йоьдуш болх бац шуна иза. Шен гергахь ю шуна хаза верза меттиг, шен гергахь ю шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Хьалхара дакъа оцу адамах ду хьуна иштта хӀара дуьне хаьржинарг. ШолгӀа дакъа, сийлахь волчу АллахӀ Дала кху шолгӀачу декъах дойла вай. أراد الله تعالى, АллахӀ везна цара. АллахӀ везар хаьржи цара, эхарт хаьржи цара, ялсамане хаьржи цара, оцу ялсаманен чохь долуш долу, сийлахь долуш долу даккхий ниӀматаш хаьржи цара. Дуьненан синкъерамаш Ӏадда а битина. И шолгӀа дакъа ду хьуна. И АллахӀ реза ван гӀерташ, и эхарт шена даккха гӀерташ къахьийги цара. Шайн догӀмаш кӀадди цара. Шайн догӀмаш кӀадди цара, къахьийги цара. Боданашкахь хӀитти уьш. Денахь марханаш кхеби цара. Массо а дика белхаш би цара. СагӀанаш дехи цара. АллахӀна хьалха хьестабелли уьш, и шолгӀа дакъа а ду хьуна. АллахӀа Къуръан чохь боху: من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. Мила валахь а, сихонца дукха хан ялале дӀадолуш хила долуш долу хӀара дуьнех, и дезнарг мила валахь а, шена лууш волчун, шена лууш дерриг цунна лу ша боху АллахӀ Дала. ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. Амма дуьне цо харжар бахьана долуш, дин цо дитар бахьана долуш, АллахӀ муьтӀахьлар цо Ӏаддитар бахьана долуш, цуьнан верза меттиг-м хир ю хьуна и кхелхинчул тӀаьхьа жоьжахати. Жоьжахатин чу кхуссур ву хьуна иза, сийсазвина а волуш, сийсазвина а волуш, къинхетамах генаваьккхина а волуш. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها, амма эхарт хаьржинарг мила валахь а, АллахӀ реза вар хаьржинарг мила валахь а, и эхарт даккха гӀерташ, ялсамане яккха гӀерташ, къахьегнарг мила валахь а, ша ийман диллина а волуш, فأولئك كان سعيهم مشكورا. Цара хьегна хила долуш долу къаьрина довр долуш дац шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء. Дуьне дезачарна дуьне ло ша, эхарт дезачарна эхарт лур ду ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, хьай бусалба вежарий. Цундела шолгӀа дакъа иза ду хьуна, АллахӀ реза хилар хаьржинарш. АллахӀ реза вар хаьржинарш. Ялсамане хаьржина хила болуш болчеран. Сийлахь волчу АллахӀ Дала царах дойла вай. Дуьххьарле дакъа, дуьне хаьржина хила болуш болчеран дакъа, церан берза меттиг ю хьуна, жоьжахати ю хьуна. ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا». Эцу аятангахь ма-аллара, дуьне хаьржина хила волуш волчунна воьрза меттиг, и кхелхинчул тӀаьхьа цуьнан воьрза меттиг-м жоьжахате хир ю хьуна. АллахӀ Делан къинхетамах генаваьккхина а волуш, сийсазвина а волуш, эцу жоьжахатен чу гӀур ву хьуна иза боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Амма шолгӀа декъангахь берш, АллахӀ хаьржинарш, АллахӀ реза вар хаьржинарш, ялсамане хаьржина хила болуш болнаш, эттехь къахьегна хила болуш болнаш, АллахӀ Делан пурбанца декъала хиларш уьш бу хьуна, ирсе хиларш уьш бу хьуна, церан берза меттиг тӀехь хир ю хьуна, ирсе меттиг хир ю хьуна, церан берза меттиг хир ю хьуна ялсамане. Цара къахьийгира хьуна шайн дахарехь, шайн догӀмаш кӀаддира хьуна цара. АллахӀ реза ву гӀерташ къахьийгира хьуна цара. Къуръанах, суннатех тасабелира хьуна уьш. Шайн дегӀан лаамаш, шайн дегӀо, шайн дегӀан лаамаш хьабоьгӀушехь, шайн дегӀан лаамаш совцабира хьуна цара. АллахӀ муьтӀахь гӀерташ къахьийгира хьуна цара. АллахӀ реза ву гӀерташ шаьш къахьоьгушехь, шаьш ледар ма ду шаьш бохуш, юха а АллахӀна хьалха хьест ма белира хьуна уьш. فأولئك هم الفائزون في الدارين. Озуш дуьнен чохь а, эхартахь а ирсе берш уьш бу хьуна. Сийлахьчу АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: «من عمل صالحا من ذكر أو أنثى», стаг хуьлийла иза, зуда хуьлийла иза, «وهو مؤمن», ийман диллинчул тӀаьхьа цӀена Ӏамалш йинарг мила валахь а боху, «فلنحيينه حياة طيبة». Цуьнга хаза дахар, ирсе, беркате дахар доккхуьйтур ма ду ша. «ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون». Царна диллинчул а совдаьккхина, царна диканца бекхам бийр ма бу ша боху сийлахьчу АллахӀа. «من كان يريد الآخرة», эхарт дезнарг мила валахь а, «عليه أن يحافظ على تلك الطاعات». ТӀаккха цунна тӀехь ду хьуна АллахӀна муьтӀахь хилар белхаш, уьш ларбар ду хьуна. АллахӀ реза ву гӀерташ къахьоьгуш хила волуш волчо лело деза белхах ду хьуна, бусалба нахана зе дарх, зулам дарх шен мотт а, шен куьг а лардар ду хьуна. «ألا تريدون الآخرة ونعيمها», вайна ца деза, бусалба вежарий, эхарт ца деза вайна, ялсамане ца еза вайна, оцу ялсаманен чохь долуш долу даккхий ниӀматаш ца деза вайна. Иштта ялсамане ма ю иза, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай мел чӀогӀа дийцичи а кхетам доцу дела, вайна вай бӀаьрга хьа ца гичи, вай тӀекхуьуш доцу дела, доцца хьахийна шен чохь долуш долу ниӀматаш. «فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر». Иштта ялсамане ю иза боху АллахӀа, шена чохь цкъа а адаман бӀаьрга гина а доцуш, цкъа а дуьйцуш хезна а доцуш, цкъа а адамийн хьесапе деана а доцуш, даккхий ниӀматаш долуш ялсамане ма ю иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь декъала хин болуш болчу нехан, уьш моццал ирсе хир бу, вайн сурт хьахӀоттийна, бусалба вежарий. «وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة». Шайн Деле хьоьжуш, ирсе, кхаьъне шайн яххьаш къегина хир бу аьлла, ай бусалба вежарий, АллахӀ реза хилар хаьржина хила болуш болнаш, сийлахь волчу АллахӀ Дала царах дойла вай. «كف عليك لسانك», хьайн мотт ларбелахьний, «ويدك», хьайн куьг ларделахьний, «في ساعة الغضب», хьо оьгӀазваханчу замангахь хӀумма ма олийлахь, хьо оьгӀазваханчу хӀумма ма дойлахь. «كف لسانك ويدك عمن يقول لا إله إلا الله». «لا إله إلا الله» бохуш тоьшалла деш хила волуш волчух хьайн куьг ларделахьний, и «لا إله إلا الله» олучун зулам ма делахьний. «كف لسانك ويدك عن أعراض المسلمين». Хьайн мотт а, хьайн куьг а бусалбачу нехан сий тӀекхийдарх ларделахьний. «كف يدك عن أموال العباد بغير حق». Бакъо йоцуш бусалбачу нехан, адамийн, церан хьакъах ларлолахьний, церан даьхних ларлолахьний. «كف عن ترويع الناس», нах кхерабарх, эцарх ларлолахьний, хьайн эхарт дезаш верг, хьайн ялсамане езаш верг. «يا من تريدون رضا الله والدار الآخرة», ай АллахӀ реза хилар дезаш берш, эхарт дезаш хила болуш болнаш, «حافظوا على طاعاتكم وحسناتكم», шайн Ӏибадаташ аша ларделашний, шаьш дина хила долуш долу дика Ӏибадаташ, дика белхаш аша ларделашний, «بضبط اللسان واليد», шайн мотт ларбарций а, шайн куьг лардарций а бакъдолуша, дуккха а Ӏибадаташ дина болчаьргара дӀадевр долуш ду хьуна, дуьхьал царна цхьа а ял ца хуьлуш, цара мотт ца ларбар бахьана долуш, шайн куьг цара ца лардар бахьана долуш. «فإياكم والشتم والقذف والغيبة», варийлашний, ларлолашний, хьайн эхарт дезаш берш, хьайн ялсамане езаш берш, адамашна тӀехь харцо кхолларх, царна тӀехь харц цӀе кхолларх, царна тӀехь гӀийбаташ дарх ларлолашний. «إياكم وأكل أموال الناس بالباطل, бакъо йоцуш адамийн хьакъ даарх ларлолашний, إياكم وسوء الأخلاق, варийлашний, вочу гӀиллакхашех ларлолашний, хаза гӀиллакхаш хилийталашний шайх. Ай, бусалба вежарий, вай хӀоранге дӀахаьттича, вай хӀораммо эр ду-кх, шолгӀачу декъах хила лаьа шена, ша шолгӀачу декъах ву ша, АллахӀ реза хилар хаьржина ша, АллахӀа эхарт хаьржина ша, ялсамане хаьржина ша, вай хӀораммо эр ма ду хьуна, тӀаккха вай хӀун дан деза хьуна аьлча, АллахӀ реза ван гӀерташ къахьега деза вай. Дала хьарам дина долуш долу белхаш Ӏаддитарца, Дала вайна тӀедехкина хила долуш долу белхаш кхочуш дарца, вай хилархьама, вай дӀакхелхачу замангахь олучарах, ойла ечарах вай хилархьама, غدا نلقى الأحبة محمد صلى الله عليه وسلم, хӀан, хӀинца хӀара валар деанчул тӀаьхьа, со дӀакхелхинчул тӀаьхьа, сайна дукха везаш волчу сайн элчан Мухьаммадан тӀекхочур ву-кх со аьлла ойланца хьо дӀакхелхачу замангахь хьо хилархьама. Вай дог доху, вай ца хиларе, шаьш эр долуш болчаьрга: «رب ارجعون», я АллахӀ, жимма хан лой, дуьнен чохь жимма хан яхъяхьара ахь сан, хӀинца дӀа ма кхалхавахьара ахь со, «لعلي أعمل صالحا», дика Ӏамал, Ӏибадат дийр ма дара ас бохучаьрга вай ца хилархьама, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ша цхьаъ винчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръанах, суннатах тасаделлачарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шена хьалха хьестаделлачарах, шега гечдар дехчарах, тобанаш дукха динчарах дойла вай. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, мила валахь а, кхана догӀучу къематденахь шен тептар шен хьаделлачу хенахь, воккхаве ван лаьа шуьга мила валахь а, АллахӀана хьалха дукха хьесталойла иза. АллахӀе гечдар дукха доьхийла цо, АллахӀана тӀеверзийла иза, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ийман чохь долуш дахар, ийман чохь долуш кхалхар лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين.